Evo ga, izvadio sam zub. Ubio sam se, ali ne volim me para. Ja. Ja. Sad, između niđe. Niđe između niđe. Uniđe između infekcija otišla vam, bilo sve ovdje. A ovdje kad se osekne, žigre. Samo pita koji zub. Uniđe tu, ček na koju stranu infekcija, na ovoj strani infekcija. Izgleda ono taj, odmah nije prošlo, lego spavat posle toga. Nije prošlo 3 sata. Kroz 3 sata bila kao pijem. But anyways, it's like still numb a bit and stuff. Yeah. Malo još kao trni, kao nije mi još po cijelu heftu ono je bilo mi od subote. Znači bilo ovo sve ovo otekla. Ovdje sve je ila crna. Sve je ila crna. I onda to večer puče. I odem tamo, nije on bio u Sarajevu nemće. I onda dođe, izvadi, a kad, što da kažem, stave ono, kad izvade zub. I onda morate spjevavati to, morate ono, ovako, kuda, stiskovajte što prije, znači, još ako je zagnojeno, znači i pritisnete, uzmete, kao ovako, ono, kuda usisavajete, kuda, tako. I onda izvučete sve ono, gnoj, ono krv i bilek. I za sat, dva, ono, sve izišlo, ne. Isperem usta, ne ima nimalo krvi, ne znam, i kavu popijem i nije meni žiglo, ništa. Ali noć, i posle, pogotovo ako je infekcija, ako još ima infekcija, znači, dok je ono, ne osjetite ono bol and stuff, onda još istisnete infekciju. Ne. A ono morate ovako da ono isisate krv iz rane. Samo ovako. Ajde, tako. Što tiče zuba. Moram otići vidjeti, mora popraviti šta je. Hohrati šta. Onda neću to sad vaditi, a moram njega zvati jer on mi je žižako.